Okay, so untuk last example bagi chapter 5 adalah kita akan tengok composite function yang melibatkan exponential dan juga log. Okay, so kita akan terus pergi kepada example 16. Okay, untuk example 16, kamu dia beri fx adalah sama dengan e to the power of 2x plus 3 dan x ni adalah element of real number. Dan kamu juga diberi gx adalah sama dengan x square minus 1 dan x ni pun adalah element of real number. Baik, soalan A, find the inverse of fx. Okay, ini dia suruh cari. Kemudian state the domain and range of its inverse. So biasanya kita akan sketch dulu, iaitu kita akan jawab dulu soalan B. Okay, kita akan jawab dulu soalan B, kemudian baru kita state domain and range. Okay, so kita cari dulu f inverse. Baik, fx adalah sama dengan e 2x plus 3. So kita gunakan kita punya formula f inverse x adalah sama dengan x. So left hand side akan jadi e 2f inverse x plus 3 equals to x. So e to the power of 2f inverse x equals to x minus 3. Bila jadi macam ni, kita akan lonkan both side. So dia akan jadi ln e 2f inverse x equals to ln x minus 3. So kita akan turunkan 2f inverse x ni ke depan. So kita akan dapat 2f inverse x ln e, jangan lupa kurungan, ini adalah sama dengan ln x minus 3. So ln e adalah sama dengan 1, 2f inverse x adalah sama dengan ln x minus 3. So f inverse x adalah sama dengan 1 over 2 ln x minus 3. Kemudian kasih state final answer kamu. So in conclusion, f inverse x adalah sama dengan 1/2 ln x minus 3. Okay. Kemudian soalan yang seterusnya adalah dia minta kamu cari domain dan range, state domain and range. So apa yang saya akan buat adalah saya akan jawab dulu soalan B, iaitu lukis f dan f inverse on the same axis. Okay, so kita akan lukis f x sahaja. Okay, yang f inverse x ni kita akan flip at line y equals to x. Okay, so kita akan mulakan sketching graph. So ini adalah x, ini adalah y, jangan lupa label. Basic graph dia adalah macam ni. Okay, ini adalah 1. Ini adalah graf y equals to ex. Kita punya soalan adalah y equals to e to the power of 2x plus 3. So kalau kita tengok sini, tak ada apa-apa flipping, tak ada negatif kat sini, tak ada negatif depan x. Yang ada hanyalah naik atas 3 unit. Okay, so apa yang kita akan buat adalah kita akan naikkan kita punya asymptote. Sekarang ni asymptote kita adalah pada line apa ni? Line y equals to 0. So naikkan 3 unit ke atas, kita akan dapat ini adalah line y equals to 3. Kemudian kita akan naikkan juga kita punya y-intercept ni sebanyak 3 unit. So 1, 2, 3. So ini akan jadi berapa ni? 4. Okay, 1 tambah 3 sama dengan 4. Kemudian kita akan lukis. Okay, kita akan lukis. So ini dia akan jadi macam ni. Okay, so yang lain saya akan padam. Di sini y-intercept dia adalah sama dengan 4 tadi. So kita boleh cari dah domain dan range. Okay, so domain untuk f adalah apa yang paling kiri sekali? Negative infinity. Apa yang paling kanan sekali? Infinity. Baik, untuk range of f, apa yang paling bawah sekali? Dia adalah 3 dan tidak included. Yang paling atas sekali adalah infinity. Okay, so selesai untuk soalan A. Baik, soalan B, dia minta sketch graph of f dan f inverse. Baik, kita dah ada graf fx. So ini adalah graf fx. Sekarang ni kita akan lukis graf f inverse. So kita akan buat satu line y equals to x. So ini adalah line y equals to x. Okay, dia akan dapat macam ni. Kemudian kita akan lukis kita punya asymptote. Okay, asymptote kita sekarang adalah pada line ini. Okay, asymptote untuk f inverse. So ini adalah line x equals to 3. Kemudian apa lagi? Okay, y-intercept pada 4. So kita akan ada x-intercept pada 4. Kemudian kita akan lukis. So graf kita akan jadi macam ni. Okay, so ini adalah graf f inverse
X. Okay, ini akan berterusan. So, kita kena label apa yang kita tak label lagi. So, ini adalah line X equals to 3 sudah. Okay, kita punya X intercept sudah. So, tak ada apa-apa dah yang kita boleh label. So, selesai untuk soalan B. Baik, untuk soalan C, find f g x. So, kita cari saja f gx tadi adalah sama dengan x square minus 1. Kemudian x square minus 1 masukkan dalam function fx. So, kita akan dapat e2 x square minus 1. Jangan lupa kurungan. Kemudian ini plus 3. So, kita akan dapat e2 x square minus 2 plus 3. So, ini adalah kita punya f gx. Okay, kemudian state jawapan kamu f gx adalah sama dengan e2x square minus 2 plus 3. Selesai. Hence, solve the equation f gx equals to 4. Okay, kemudian dia suruh kita selesaikan f gx adalah sama dengan 4. Meaning that dia mahu kita cari nilai x tu. Okay, so e2x square minus 2 plus 3 is equals to 4. So, e2x square minus 2 equals to 4 minus 3. Kita akan dapat 2x square minus 2 equals to 1. So, sekarang ni kita akan ln both side. Kita akan dapat macam ni. Okay, equals to ln 1. Ln 1 sama dengan berapa? Kosong. Okay, yang ini kita akan turunkan ke bawah. So, 2x square minus 2 ln e. Okay, dalam kurungan. Ini adalah sama dengan kosong. So, 2x square minus 2. Ini ln e adalah sama dengan 1. So, dia akan jadi macam ni. So, 2x square equals to 2. X square equals to 1. So, x equals to plus minus square root of 1. Which mean plus minus 1. So, state jawapan kamu x adalah sama dengan 1 dan x juga adalah sama dengan negatif 1. Okay, so selesai untuk kita punya example 16 dan selesai kita punya chapter 5. Okay, so untuk next video kita akan terus masuk kepada chapter 6. Itu sahaja. Thank you guys.